Safled gan John. Mae disgyn i Darren Thomas. Kai Jones. Mae Mike Hayes drwyddo. A Hayes wedi rhoi Caernarfon ar y blaen. Da ni wedi chwarae llai na 5 munud. Ar ymwelwyr. Yn taro'n syth bron iawn. Kai Jones yn ei gosod i. Yn hyfryd i lwybr Mike Hayes. Mike Hayes ychydig yn lwcus. Bod y Pêl wedi adlamu nôl iddo fo. Ond dim camgymeriad efo ergyd. Neb yn ennill y peniad cynta. A'r Pêl ymlaen i gyfeiriad Ryan Williams. Nat Jarvis sy'n llwyddo i'w had ennill i. A Green. Cottrell yn croesi! A mae dros ben y golwr Jakub Borzinski. A gol annisgwyl i'r Barri. Jordan Cottrell ar y chwith. Yn croesi dwi'n meddwl efo droed chwith. Ond honna yn disgyn dros ben y golwr Jakub Borzinski. Jordan Cottrell. Clayton Green ar draws i gilydd braidd. A chyfle Caernarfon wrth ymosod. Mae'r Pêl drwyddo. I Mike Hayes. Dim llimar. Mae Mike Hayes o gwmpas y golwr. Ac mae'n ail ar prynhawn. I Mike Hayes. Caernarfon yn ôl ar y blaen. A chwaraewyr y Barri yn aros am y lliman. Nath ddim dod. Mike Hayes yn sgorio unwaith eto yn erbyn y Barri. Y gic gan Geiriau i ganol y Cwrt Cosby. A'r peniad gan Callum Sainty. Oddi ar y linell. Wel, am gyfle i'r Barri union i'r sgôr. Y munuda ôl o'r gêm. Mae Callum Sainty sydd newydd ddod ymlaen fel eilydd. A'i ben yn ei ddwylo. Achos mae o'n gwybod bod hwnna'n gyfle i raidd. Mae Callum Sainty sy'n casglu'r Pêl. Harry Jones yn croesi. Mae'r peniad yna allan yn syth gan Noah Edwards. A lle gan Mike Hayes i'r redag yn fan hyn. Mae'n ddau yn erbyn un. I Rob Hughes mae'n mynd. Hughes yn troi un ffordd ac yn ergydio ac am arbediad gan Celyn Absalom. I gadw hwnna o gefn y rwyd. Mi fyddai wedi bod drosodd. Tasa hwnna wedi mynd mewn. Rob Hughes yn mynd i hun. Da ni gael y gwitio dwan. Tam di mercher dwi'n meddwl. A tywod, mae allan llawn ni. 31 y pwyntiau, hanner cynta, 32 ni cael blwyddyn diwetha ar ôl bildio tîm i fyny. Da ni wedi gwneud y dda blwyddyn yma. Tywod, ni gael dim i bach y stick o gan un o ddau, ond na, da ni wedi gwneud yn dda iawn. First half, I was super happy. I thought we had a really good structure to us, really good purpose to us. Totally dominated the game. Everything we done well in the first half, we didn't bring into the second half. But I don't think Caernarfon have caused us any trouble today at all. Apart from maybe the last minute where they had a counter-attack from a corner that we saved. The 2 goals we've conceded today are comical. You know, one from a mistake and 2 from a offside it looks like, but I've just watched it back and it's tighter than I thought it was. But you play to the whistle since you're a young child, and we didn't do that today and it's cost us. Just happy to score, happy to get the win. Thought we battled really well and yeah, came together.